Pedro Zapata, conocido como el Chapa, angolino que puede hacer cientos de sonidos de pájaros a la perfección. Este artista anónimo que imita tan bien el lenguaje de los seres que lo rodean en su ambiente cotidiano, nos contó cómo logra imitar el canto de los pájaros. Escuchando nomás, a diario, todos los días. Tú ves todos los días los pájaros a diario y sentís de dónde vienen. Y si se puede sacar el ruido, lo sacamos. Trabajé muchos años en el vergel, así que ahí lo hicimos todos los días. A diario aprendíamos algo, como el canto del pidén, el canto de la diuca, el canto de la codorniz, el canto del soroy. Las codornices. Este hombre posee una gran habilidad para imitar el sonido de diferentes aves. Incluso ha participado en un programa de televisión donde entregó su arte a nivel nacional. Hace 30 años estuve en el programa Éxito. Estuve en Éxito, sentado en varias partes invitado, pero jamás valorizado. ¿Acá en Angol te han entregado algún reconocimiento? Nada. ¿Por esta virtud? Nada, si no lo conocen aquí los enfermos, ¿no? Aquí lo miran por enfermedad. Como te dijera yo, ahí va el tonto de los pájaros, ¿no? Lo que dice la gente. Pero yo al mismo tiempo le hago otro pajarito para que lo escuchen, ¿no? Hay que ver las cualidades que tienen algunas personas. Son raras, pero no menos importantes. Es el caso de este vecino de la ciudad de Los Confines que tiene el don de imitar a la perfección el sonido de las aves.